that I'm home, back off the road, we shut it down, where they sold. Checks on the streets, they number 4, Saint Laurent feet, put it on toes, take it with me, double your dose. Bon ouais, salut tout le monde. Bon alors aujourd'hui on est en train de pêcher au bord du canal là de Vitrolage. Voilà hein. Bon, on est été spécialement pour le chat aujourd'hui. Donc depuis ce matin on est arrivé à 8h30, 9h. Donc on a eu déjà 2-3 petites piqûres qui font du bien. Et puis voilà quoi. Donc on vous mettra des petites photos à l'appui du stock de poissons qu'on a fait. Ah bah voilà. Nickel, un petit poisson en direct. Bah voilà. Bon bah on vous mettra la photo à la fin de la vidéo. Salut tout le monde. Il est content, il a fait son petit chat. Ça arrête pas. On enlève la merde du canal. Hein.